Pesalome ya 116. Sefela sa go lebogela kgololo. Morena ke a mo rata, gonne o utlwile lentswe la me la mekokotlelo ya me. E re ka ntshekegetse tsebe, ke tla nna ke mmitsa ka malatsi otlhe a me. Dikgole tsa loso di ne di ntikanyeditse, le ditlalelo tsa felogabaswi di ne di ntshwere. Ka fitlhela pitlagano le bohutsana, mme ke ne ka bitsa leina la morena ka re, "Ao morena, swatola botshelo jwa me." Morena o boitshwarelo le tshiamo, Modimo wa rona o boutlwelo botlhoko. Morena o boloka ba ba pelo di senang maano. Ke ne ke koafetse, mme a nthusa. Mowa wa me boela kwa boikhutsong jwa gago, gonne morena o go diretse molemo. O nkgolotse mo losong, le matlho a me mo dikeleding, le dinao tsa me mo go kgotsweng. Ke tla tsamaya fa pele ga sefatlhego sa morena mo lefatsheng la baphedi. Ke ne ke ntse ke dumela mo Modimong, le fa ke ne ke re, ke obegile thata. Ka bua ke tshogile ka re, batho botlhe ke baki. Nka lebogela morena ka eng ditiro tsotlhe tse di molemo tse a di ntiretseng? Ke tla tsholetsa senwelo sa phologo, ke bitsa leina la morena. Maikano a me ke tla dirafaletsa morena. Fa pele ga morafe otlhe wa gagwe. Loso lwa baratwa ba morena ke selo sa botlhokwa mo matlhong a gagwe. Ao morena, kana ke motlhanka wa gago. Ke motlhanka wa gago. Morwa lelata la gago. O funolotse dikgole tsa me. Ke tla go tsisetsa setlhabelo sa tebogo. Ke bitsa leina la morena. Maikano a me ke tla dirafaletsa morena. Fa pele ga morafe otlhe wa gagwe, mo malapeng a ntlo ya morena, mo teng ga gago Jerusalema. Haleluya.